Tangsalo Jirania Kholani joto booth president rokno twiwi khlaijakha kaisa bodolni koksa panda. Asalni pandao manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Sodor Jila achukphang Gourango Bhowmikno khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, bwskangni ADC chongbarino twiwi khlaijakha abo hai tang bwtang. Chongbarini jorao tamo tamo samung homung khlaijaknai abono twiwi sajakha koklam hwnwi. Khwna Madhobbarini je 15 Jirania Khola ADC ni je seat, o seat ni protekta booth president, booth ni jara pristha promukh hai ba booth secretary ba BLA, borokno twinai bibinno oro dui mondol president tei jela president ni presence o Mandai mondol sabhapati tei Majlispurni mondol sabhapati tei Sodor Gramin jilani sabhapati soho kwlainai. Chwng o jaga kaisa chini sangothonik boithok je agami dino bahai khe chwng o chongmari o samung khlainai tei bo bwtwk chini tamo komi tong abono teibo chwng scrutiny khlaikha, kok chaplaikha ebong agami dino jate chini o chongmari phaiya sak chwng protekta bwtwk tam tam kam khlainani bahai khe chini mane rononiti kusol toiri wngnai bo system o chini Bharatiya Janata Party no chwng mojbut khlainai ebong protekta booth o bahai khe chwng kwplai wngnai abono tei chwng kaisa kok chaplaimung panda khlaijak o jaga. Madhobni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.